Sini takuk bimal mundani parani konomo kia takugro khanai ni di bukugro fasting simi ML rok bai paithak ML jorakhe rok no ang bo tama saka kaisa birman tama nangai tongkha. sana musugo ang Nije tak scanner rojak hingke ani buri Google Pay number thimani obo joto bini no o jaga kono tin tak Nepal bisingo filani koksafari khumifari khulayo bono khulai ni subaso khailai tak jaga dibio di bo khayo bini tak derabi tongkha burui las yago rang ba puisa pusa mangkothinya bukurui tongnani tak halkorei tongkha. post madam khai tongo o orni telangnani tak rang 7,000 rok sanai tongo hingke oboni bagoi mane tagang samani যদি chuba mangkhai chuba gadi kiano khamsa borong ro mola tangoi asuk jora khong toi mangkha ta khaija nai ani dukho asuk bojiro nanglia anu ke chuba chu gadi amba asuk no kia maya khaijak piano Ganang khaganang sini tipra lukurong no hambai marogo ba khulumung imongkha Nepal tilani hospital o tilangmani takok bimal munda ni bukhui Parvati munda kesa noitario kia banglai nani bai sinjak thini bithi chai ro bai hingke Nepal tila hospital ni kulaio refer ojokha kulaini hingke mongkha Agartala GB ni video hingke Agartala GB o refer ojokha hingke tini 15 tarik tini hingke bukhui thikya ba bukhui ni langma sokha hingke botabok kisa misa borok suba rojak bono hingke tabok yago rang pura kwrwino hinjaknai bukhui ni mangkwtwi ba last tonani bagoi rang yafa khobsabang kwrwini tongkha aboni bagoi sini takok bukukrok no bo arkia subaso sano sini maya ganang MLA mo bo subaso sanjaka ani channel ni bisingtwi ani video nungoi tongkhaiba bono kia subaso khailai jadi bo bini bukhui ni mangkwthwini tonani bagoi hingke ang bobai bogo haike ongkha bo tamo ongkha baiki bithi chalailang tamunglang hine ang bobai phone bai bo kwrwngkha khana di ta saka bo bithi chamani kai mongolbar sombar kabo tamani karone khe chalang aibukai mane roibar dino sika o go lori swasung oro kareng salamani obo bogori khonjakapli bithi chana hai tama bithi chalangbo o singarni bithi kabang molom hai sidi kabang dena kom dei ai bodol go ada bodolo go samanjak obo nui paramanlia kono kogrok saimia phile no kutul lore kono ongmaya kokse poglia usang Nepal tila okai mane orono kia bezalong kha phile tijang khulai to hangke ham kamu to mokolo pheglia mokolo pura kurmo onga akai asa se kare hai ong tong ha bile pura asa kare nehi mane kokai kono kore angkai kolkai mane baise o baise bokai ai peperi tong kha phile kai angol ene bokrok samani se ijang tension sari angkai amo thabar phungcharo khapile phungcharo goi hingkai akha bujago hi chakhana hingkai o phungcharo mane bai hingkai ni or tongkai boboino kok bujia nai ang putuli tongkai hamna hinai mane nogoni putul jakpile emne horni 2:30 bajio ebose chairo sika he afu chaje gya ya hingkai bono je kolkhaika je kolkhaibo kam kok sakaibo je bujia asok bujire naikha hingkai satai ijang terok joto school thempai hingkai sojok manai je pharimani naitokha hingkai chairo khapile hingkai angkhayo ani phayung songno sago oi nogoji covid bithi sajak nailai thangai hingkai ijang bithikai sob sajak ni sakonno no bono sago ang bithi chakha hinai hingkai tamani bai cha nung susungka hungjak tahini sung bohino nung ano yakari thangka hinai bokai chapung aha mane risiti mane kok phile
hingga pele. Oke angkai kuno jaga thamde bele jang kamo se phai jakine ang samani bo mani aipo sapung nungkha wasung oroni je Pele bini chini borok risi tuike pele do. hmm Eba kan niji tipung eba kan borong nung butalo hinjang mana kobo kok pele. je phari Bo mani risi tuyo bo bitesai tak bo thinya in pala indong haya. pasung no kaboi khana rokong gai masung no Tak to pura asa se kere indong dong hingga ba. gai Do, I know. ekini di phai nak kham no Do hingga ton di do.